Mari kita bersyukur kepada Tuhan. Kita masih sehat dan diberi napas kehidupan di akhir 2025 ini. Refleksi buat kita pecinta adat budaya Batak. Adong do hata nama dok pauk hudali tu pago tarugi na tading taulahi jalana sega tapauli. Dihamu aka ianakon di dia pe maringanan. Ingot tamuma aka na tua-tua muna na tading di huta manang di Bonapasogit. Ahado di baheko tunatorasmo di ujung ni tahun 2025. Adong do di pasato selamat Natalmu. Adong do marvideo call ho manang na pasibuku do ho mangulului akan record di ngolum. Mungkin senari nunga sukses beho ale ingot ma amang ingot ma ito nato rasmi debata nadida do molotung pe sotipak di roham nato rasmi sadarion unang halupahon sude akaburju dohot nauli naung di jaloho di ngolum. Ingok ma aha sonari naung rade diho hodok ni natorasmu do dohot ijur bari ni natorasmu do molotung pe bui sekolah ho sarjana ho karejo doho di pemerintahan mananggai pejabat tosonari. Unang gijang roham amang, unang gijam roham ito, unang sugut manol soliho, dung lao natorasmo. Unang sugut manol soliho, dung burhat natorasmo. Alanido didok hata na tua-tua nakin, pauk hudali tu pago tarugi na tading taulahi jalana sega tapauli. Bisan dilihat Tuhan dope tuho partikian amang. Bica dilihat Tuhan ta dope diho partikian ito. Ingop ma laho pasangapon natorasmo. Ra mungkin dak songan roham pangalaho ni natorasmo. Ra mungkin dang songan di rohami panguluan ni natorasmo sadarion. Alai ingok ma sude akan naung di jaloho, sude akan naung di tapuho di ngolum. Alani tangiang hodok dohot ilu-ilu ni natorasmo do. Asabui sonariho hasea. Hata si pasingot tuhamu akayanakon. Di ujung di tahun 2025. Unang halupahon burjuni natorasmo. Jala si pasingot matuhamu. Unang tarilu-ilu natorasmo benom. Alanyaha natorasmu pena jolo yanak kodo. Sukum majo tuapungmu molo mangulupi opungmu. Jala ingop ma natoras ni halak Batak. Sema memehon akan udidadinggad do di ngoluna. Alani diho amang nang diho ito. Moladong tikim mula maho tuhutam
dulu manotorasmu, bahem ma naulina denggan, bisan dingoluna, bisan hipas dope pabatangna. Unang sogot haduan benommu, patupahon ulaon, paradaton dung sodong begogona dung soboi be, didai naulina denggan. Uju dingoluk komanian, edde nagabe si pasingot tuhamu akanat danak, tuhamu akayanakon, uju dingoluni natorasmu manian, tupa bahen nadenggan. Alani molo sotar bahe kope mulak tuhuta, pinomat, bahem ma, nama bahen las ni rohani natorasmu. Dangalani ringgit situa suara mang, dangalani hepengmu ito. Alai sukum maroham, dia do nabui mabesonang ni rohani bapakku, dia do nabui mabesonang rohani omakku. Sotung tariluilu benommu natorasmu, terlumobi itu omakmu, ingok ma hope sugut gawe natoras do amang, hope sugut gawe natoras do ho ito, aha nasinuammu, tapuammu do tujulanon. Bisa dilihat Tuhani ari parasian tuho, bisa dilihat Tuhani maben naulina denggat tu natorasmu. Ulahom mamang, ulahom ma ito, binoto do godang akka ulommu. Alai ingok ma, ikon pasangopommu do natorasmu, asa lileko pangolu di tano na dilehot tuhata tuho. Ido poda patik namarikon meradopon natoras. Ulahomma horasma dibagasahi pasom mahita majalahi tahun 2026. Horas